Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Ҫӗмӗрлере пушар тухнӑ. 12 ҫын мӗнпур пурлӑхне ҫухатнӑ. Республикӑра районсемпе хуласем хушшинче инвестици хывас тӗлӗшпе ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. 46 ҫын патшалӑх пӗрлехи экзаменӗнче 100 балл пухнӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче Ҫӗмӗрлере пушар тухнӑ. МОПР урамри 16 хваттерлӗ йывӑҫ ҫурт ҫуннӑ. Пӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, тепри больницӑра сипленет. Пушар июнӗн 15-мӗшӗнче 13 сехетре тухнӑ. Йывӑҫ ҫуртра уйрӑмах тӑватӑ хваттер шар курнӑ. Вӗсем пурте иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑскерсем. Пурӗ ҫуртра 28 ҫын пропискӑра тӑнӑ. Вӗсенчен 25-шӗ кунта пурӑннӑ. Пӗр хваттерте 25 ҫулхи арҫын виллине тупнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна сӗрӗм тивнӗ. Следстви комитечӗн служби пушар шӑп ҫав хваттертен тухнӑ тесе шутлать. Халӗ пушар тата вилнӗ ҫын тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Шар курнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртпа тивӗҫтернӗ. 12 ҫын мӗнпур пурлӑхне ҫухатнӑ. Шӑматкун 13 сехет 5 минутра Ҫӗмӗрле хулин МОПР урамӗнче 31-мӗш ҫуртра пушар сиксе тухнӑ. Ҫунак пӳрт патне пушарнӑйсем вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫуртра пулнӑ 12 ҫынна ҫӑлма пулӑшнӑ. Пушара пула тӑватӑ хваттер ҫунса пӗтнӗ. 62 ҫулхи арҫын аманнӑ, унӑн 25 ҫулхи тӑванӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пушарӑн сӑлтавӗ сигарет туртнӑ чухне асӑрханусӑр пулнинче. Тепӗр пушар ҫав кунах ирхине Канаш хулинче тухнӑ. 34-ри арҫын ҫемҫе пукан ҫинче сӳнтермен пирус тӗпне хӑварнӑ. Пушарнӑйсем ҫулӑма хӑвӑрт сӳнтернӗ пулин те хваттер хуҫи пиҫсе кайма ӗлкӗрнӗ. Аса илтеретӗп, кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 481 пушар пулнӑ. Вут-ҫулӑмра 46 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫакна шута илсе МЧС ӗҫченӗсем пурне те сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлери пушарта шар курнӑ ҫынсене патшалӑх пулӑшасси пирки каларӗ. Кун пек инкек пӗрремӗш хут маррине, вӑл каллех ҫын айӑпӗпе пулнине аса, ҫын айӑпӗпе пулнине аса илтерчӗ. Правительство членӗсемпе тунтикунсерен иртекен ларури ытти ыйту пирки те малла тӗплӗнрех. Инвестици хывас тӗлӗшпе муниципалитетсем хушшинчи конкурса пӗтӗмлетнӗ. Районсемпе хула округӗсене 16 тӗп енпе тата тӑватӑ хушма енпе хакланӑ. Красноармейски тата Шупашкар районӗсем мала тухнӑ. Пӗрремӗшӗ пӗр миллион тенке яхӑн, иккӗмӗшӗ ҫур миллион тенкӗ хушма пулӑшу илӗ. Хуласем хушшинче вара Шупашкара ҫитекенни пулман. Ун парни пӗр миллион ҫурӑ. Конкурс условийӗсемпе ҫак укҫа-тенке общество инфратытӑмне аталантарма ямалла. Хӑшӗ-пӗрне хаклав виҫи иккӗлентерчӗ. Михаил Игнатьев чи малтанах вырӑнти влаҫ района инвестицисем хывма меллӗ пултӑр тесе мӗн тунине хаклама сӗнчӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Пӗрле эпир Раҫҫей конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пурӗ 18 регионтан 1200 ҫын килнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ Чӑваш драма театрӗнче, ал ӑстисен куравӗ хальхи искусствӑсен центрӗнче иртнӗ. Раҫҫей культура министерствипе калаҫнӑ хыҫҫӑн курава виҫӗ эрнене тӑсма калаҫса татӑлнӑ. Республикӑри халӑх хорӗ тата Сӑвар ташӑ ушкӑнӗ пӗрремӗш степеньлӗ дипломсем илме пултарнӑ. Вӗсем ҫитес ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче Мускаври концерта хутшӑнӗҫ. Михаил Игнатьев Ҫимӗке республика мӗнле хатӗрленнипе кӑсӑкланчӗ. Масарсене тасатмалла, унти курӑка ҫулмалла, ҫулсене йӗркене кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӳп-ҫап контейнерсем вырнаҫтармаллине аса илтерчӗ. Кайран вӗсене илсе тухма манмалла мар. Шупашкарта пурӑнакансем Явӑш масарне хулари транспорт хакӗпе кайӗҫ. Ытти чухне кунта пӗр енне 40 тенкӗ кӑларса хума тивет. Автобуссен шутне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ҫул ҫинче машин нумай пуласси куҫкӗрет. Полици ӗҫченӗсем сыхӑ тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале ҫеҫ 29 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнмалла. Кун пирки паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Акатуй уявӗ те чи ҫӳллӗ шайра иртмелле. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх артистсем юрласа-ташласа хула урамӗсем тӑрӑх утса тухӗҫ. Ҫавна май Ленин тата Мускав проспекчӗсене пӗр вӑхӑтлӑха хупӗҫ, машинӑсене ҫӳреме чарӗҫ. Концертсене республикӑри мӗнпур районта йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре хӑнасене Колесо фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ. Экономика форумне те халӑх йышлӑ хутшӑнӗ. Вӑл июнӗн 20-21-мӗшӗсенче иртӗ. Паянхи куна илсен ҫичӗ ют ҫӗршыв тата Раҫҫейри 27 регион мероприятие хутшӑнасси пирки. пирки пӗлтернӗ. Вӗсен йышӗнче политиксем, предприяти-организаци ертӳҫисем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пулӗҫ. Марафона Чӑваш Ен предприятийӗсем те хутшӑнмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков тӗп хулара кӑҫал та регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав иртесси пирки пӗлтерчӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхинчен анлӑрах пулмалла. Пурӗ 195 организаци килме палӑртнӑ. Курав лапамӗсем ҫынсене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Фейерверксен фестивалӗ вара июнӗн 23-24мӗшӗсенче иртмелле. Шупашкарта ӑна улттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Уява пилӗк команда хутшӑнӗ. Вӗсен йышӗнче Белоруссипе Литва ҫыннисем те пур. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре 30 пине яхӑн ҫын ҫак енре тӑрӑшать. Паянхи куна сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программа ӗҫлет. Вӑл наци проекчӗн тӑсӑмӗ. Программӑна пурнӑҫа кӗртме икӗ ҫулта 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 71 сывату учрежденине тӗпрен юсанӑ. Пур санитари транспортне ГЛОНАСС тытӑм вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе ҫыхӑнма васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн станцийӗсене тата уйрӑмӗсене ятарлӑ навигаци хатӗрӗсем лартнӑ. Больницӑсене вара 2600 оборудованипе тивӗҫтернӗ. Тухтӑрсен тата медсестрасен ӗҫ укҫи пӗлтӗр 9%, кӗҫӗн медперсоналӑн 36% ӳснӗ. «Земский доктор» программа ӗҫлеме пуҫлани те чылай пулӑшу кӳнӗ. Иртнӗ ҫул 132 ҫамрӑк специалист ял больницине ӗҫлеме кайма кӑмӑл тунӑ. Патшалӑхран пӗрер миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ вӗсем. Программӑпа тухтӑрсен ҫак сиплев учрежденийӗнче пилӗк ҫул ӗҫлемелле. Медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Вӑл вӗсен ӗҫне пысӑк хак панӑ, хӑйсен ырлӑхне кашнин патне ҫитерме тӑрӑшнишӗн тав тунӑ. Коммуналлӑ тытӑм ӗҫне лайӑхлатас тӗллевпе Чӑваш наци библиотекинче семинар-канашлу иртрӗ. Ӑна «Справедливая Россия» партин регионти уйрӑмӗ тата Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫисен тата тара тытакансен союзӗ йӗркеленӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Кукӑр алӑллӑ хуҫасене пула халӑх йывӑрлӑх тӳсет. Коммуналлӑ бизнесра услам тӑвакансем кашни ҫӗнӗ хушура укҫа вӑрламалли меслетсем шыраҫҫӗ. Калаҫу ҫак шухӑш тавра явӑнчӗ. Пур регионта та лару-тӑру йывӑр. Управляющи компани пуҫлӑхӗсем час-часах влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ҫывӑх тӑванӗсем пулнипе ҫак вӑчӑрана татма, тӗрӗслӗх тума май ҫук теҫҫӗ. Ларура тӗслӗхсем илсе кӑтартрӗҫ. Ҫынсем ӑшӑшӑн управляющи компанине норма тӑрӑх тӳлеҫҫӗ. Вӗсем вара ӑшӑпа тивӗҫтерекенсене счетчик тӑрӑх укҫа куҫараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне управляющи компани перекечӗ 30 процента ҫитет. Паллах, никам та ӑна ҫынсене тавӑрма шутламасть. Дмитрий Леонтьев прокурор пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑшӑ пама вӑхӑт ҫитсен халӑха коммуналлӑ хӑтлӑхсемпе тивӗҫтермесӗр Сивӗре ларнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Ҫак пулӑм халӑх пурлӑхӗпе тӗллевсӗр усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Хваттерте пурӑнакансен укҫи управляющи компанин пӗртен-пӗр кассине каять. Вӗсем вара ӑшӑ, ҫутӑ, шыв паракан организацине куҫарса пама васкамаҫҫӗ. Енчен те кашни коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхшӑн уйрӑмшар счет уҫсан парӑм мӗн чухлӗ пулнине тата мӗн чухлӗ куҫарнине палӑртма май пур. Ҫавӑнпа хальхи саккунсене ҫӗнетесси пирки калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков семинара ертсе пынӑ май пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑхри хӑтлӑхсен пахалӑхне ӳстермелли мерӑсем пирки калаҫрӗ. Ҫивӗч лару-тӑрӑва татса парас тӗллевпе влаҫ хистенипе общество пӗрлешӗвӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен усси курӑнмарӗ, терӗ вӑл. Ҫынсем тӗрӗсмарлӑха кураҫҫӗ. Анчах хирӗҫ тӑнипе ҫеҫ йывӑрлӑха татса параймастӑн, урӑх ҫулпа каймалла, терӗҫ семинарта тухса калаҫакансем. Общество ҫине тӑрсан ҫеҫ коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсемпе кӗрешме пулать. Урал тӑрӑхӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсем виҫӗ ҫул каялла пӗр организацие пӗрлешнӗ, уссине тӳрех туйнӑ. Ҫавӑн пек канашсем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене хӑйсем тӗллӗн татса параҫҫӗ, управляющи компанисене тӗрӗс, уҫҫӑн ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫак меслетпе ытти регионта та усӑ кураҫҫӗ. Анчах пур ҫӗрте те мар. Ҫавӑнпа та наци проекчӗ хатӗрлесе коммуналлӑ тытӑмри йӗркесӗрлӗхпе кӗрешесси пирки калаҫрӗҫ. Тутарстан, Мари республикисенчен Чулхула, Самар, Ульяновск облаҫӗсенчен килнӗ делегатсем вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусемпе ӗҫлекен общество организацийӗн координаци канашне пуҫарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Николай Яковлев, Республика. Июнӗн 17-мӗшӗнче 55 ҫул каялла Шупашкара ҫутҫанталӑк газӗ ҫитнӗ. Газ пӑрӑхӗ Мининбаево, Хусан, Горький хулисем ҫывӑхӗнче иртнӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫулти ярӑмра. Июнӗн 20-мӗшӗнче шӑпах 20 ҫул каялла Чӑваш вӑрманӗ ҫутҫанталӑк паркне уҫнӑ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи 25 пин гектар ытла лаптӑкра вырнаҫнӑ. Унта 800 ытла ӳсентӑран ӳсет. Вӗсенчен ҫутҫанталӑкран ҫухалма пултараканнисем хӗрлӗ кӗнекене кӗртнисем те пур. Июнӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей регионӗсем ҫирӗпленӳрен аталану таран улттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлать. Унта ҫичӗ ҫӗршыв тата Раҫҫейре 27 регион представителӗ хутшӑнӗ. Мероприяти программи пуян. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх конференцисем, семинарсем, ҫавра сӗтелсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем иртӗҫ. Мероприяти «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» куравпа вӗҫленӗ. Июнӗн 22-мӗшӗнче Юрий Айдаш чӑваш ҫыравҫи ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитет. Вӑл «Атнер», «Сӑнсем», «Кӑнтӑр ҫутипе», «Тӗлпулу» кӗнекесен авторӗ. Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Сергей Есенин трагедисене, сӑввисене, поэмисене тӑван чӗлхене куҫарнӑ. Чӑваш вулаканне швед, украин, белорус, болгар, азербайджан поэзийӗпе паллаштаракансенчен пӗри. Чӑваш Енре патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Халӗ ӗҫсене тӗрӗслесе баллсене пӗлтереҫҫӗ. Паян математика экзаменне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри шкулсенчен вӗренсе тухакансем математикӑпа экзамена аван панӑ. Пӗлтӗр кӑна 100 балл илекенсем пулман пулсан, кӑҫал вӗсен шучӗ 46. Анчах кирлӗ чухлӗ балл пуҫтараманнисем те пур – 500 вӗренекен ытла. Пурӗ республикӑра сакӑр пине яхӑн ҫын математикӑпа экзамен тытнӑ. Вӑтам балл 54 тулли те улттӑ. Библиопай пурин те пӗр пек майсем. Чӑваш Республикинчи наци библиотекин ҫӗнӗ проекчӗ ҫакӑн пек янӑрать. Ренова ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет вӑл. Проект кӑҫалхи август уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Наци библиотекин конференц-залӗнче проекта ертсе пыракансем тата конкурса хутшӑнакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Литература тата музыка каҫӗсем, писательсемпе тата поэтсемпе ирттернӗ тӗлпулусем, мастер-классем, православи сехечӗсем, юридици канашӗсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисен кӑмӑлне ҫӗклеме, йывӑрлӑхсене татса пама пулӑшнӑ. Наци библиотекин ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе сусӑр ҫынсен пултарулӑхне уҫса паракан «Ҫурхи кӑмӑл» компакт Диск ҫутта тухать. Унсӑр пуҫне проект хашакӗнче интернет уҫлӑхӗнче сусӑр ҫынсем валли интернет-ресурс хута кайнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.